Daddy. Oh. Wait for Daddy. Wala pa sa Morelos. Wait for my cue. Go. Good job. Si Ballerina Cappuccino. Silip din siya. Wow, galing ah. Ay. Uh-oh. Last one. Good job. Uh-oh, no more. Oh, what do you want, baby? Look. Look. Ayun, si Kuromi na lang. Kuromi ba? Oo, si Kuromi. You like that, baby? Si Kuromi na lang. Oh, yeah, Batoy. You choose. Only one, only one. Okay. Squeezer. Oh. Diyan siguro, pwede pa siya sumakay dyan, Daddy. Kaya ba namin sumakay dyan? Sakay tayo, tatlo. Sakay tayo? Oo. Dalawa lang sa isang buwan eh. Dalawa kayo magkasama. Oo, dalawa kami. Sa likod. Tatlo, ayun nga, tatlo yun eh. May bata. Tatlo sa gitna yung bata.